Aduh. Saban malam hawanya nyelekep banget ini. Mau hujan apa ya? Romana bulam juga sih awan itu. Bareng dikit lah sini. Ih, emang lu steril deket-deket gua. Sombong amat lu. Tenang bae lu mah. Gua mah mandinya aja pakai hand sanitizer. Diem-diem bae lu ah. Eh, bocah bongol banget. Hand sanitizer buat mandi itu buat cuci tangan, bukan buat mandi. Ah, dasar kayak ban bekas lu. Tuh, ban bekas tuh lu lihat. Eh, ban bekas. Jelek amat. Gua kan kayak Al. Ada mantap udah begini, Bang. Gimana itu urusan beres? Ya beres. Beres. Besok kalau ada lagi kita ajak ya. Ya gue juga maunya saban hari. Iya. Bisnis ini mah gue ngapa ngapain mah. Berdua baik. Oke. Ya beres dah. Iya. Epi, tapi ngomong-ngomong Colin kalau lagi begini mah ngangenin juga ya. Ah, memang begitu adanya. Tapi kalau ada orang mah ngeselin banget tuh. Bukan jejak bae bocah palanya. Emang begitu dia mah. Berarti ini malam lu gue panggil bos dah. Iya. Buat semalam aja. Buat malam ini. Iya, ya dah. Lah di sana bocahnya no. Lah iya itu. Woi, Lah, gua dulu. biar sopanan dikit lah kalau manggil. Sini lah. Napas banget ini lu berdua. Leng, utang, bayar. Lu lupa sama gua. Buset, 4 hari nih lu bayar nih. Tahu lah gua lagi cekak. Pergi-pergian mulu lu. Ya elah, timbang duit cepet doang gue dicecer bener. Kan gue habis jalan sama anak lurah. Lu tenang bae apa? Timbang duit cepet doang. Lu lihat apa tuh duit gua? Buset deh. Lalu mau malam ini berdua tenang-tenang aja. Ini malam gua ngobek gol. Lah enak dong kalau begitu mah. Kenyang nih gua berdua sama Peking. Kalau emang ada ya kasihin dong. Udah jangan pakai ngomong mulu lu. Bayar utang gua sini sini. Berarti utang cepet. Yang gua lagi kusut. Ya elah gak hebat lagi pakai Nih gue pisah. lebihin gocap. Ini asli nih. Asli. Saya tungguin bener lu lagi bayar sama gua. Bagus lu bayar nih utang. Bukan yang apa gua mah ya. Lu lihat no jalanan. Jam 8 udah kayak jam 12. Gua takutnya pikiran kotor doang. Ya makanya King, orang mah jangan nonton si montok mulu. Geblek. Bukan pikiran kotor begitu. Yang gua takutin ya apa gua ntar ngerampok, nyolong, ngejambret. Namanya keadaan lagi sepi begini, bagaimana? Dulu. Emang keadaan lagi sepi begini malu biar nawin di rumah aja. Nah iya bener, ngerinya kesempatan dah. Ya bener juga sih lu. Lu ada saran lagi, Pi? Nih gua ada pesan-pesan Pesan apaan? nasi goreng atuh. Bujuk buset sama Lu mah apa pe lampai? Eh, dasar gua gorigong. Seandainya buat ide Ari. Oh iya. Daripada sehat, Diam diam di rumah. Jangan kemana-mana. Lalu mau berdua malam ini tenang-tenang aja, pokoknya kenyang di malam di lalu. Tiga. Bagus lu bayar nih utang. Lu lihat no jalanan. Jam 8 udah lewat. Eh anjing. Tiga. Ya elah. Ya makanya King, orang Lah anak lurah namanya Konjo Brian. Napas banget ini lu berdua.